ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့က ကပစ သင်တန်းတက်ထားတဲ့ ပြည်သူတွေ မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော် တောင်ယာလယ် ဓမ္မခုတ်တွေကနေတော့ အခြေအနေနဲ့ အချိန်အခါအရ လက်နက်စွဲကိုင်ပြီးတော့မှ တော်လှန်ရတဲ့အချိန်မှာ ဒီမိုင်းတွေကိုလည်း မလုပ်တတ်လုပ်တတ်နဲ့ လုပ်ခဲ့ရတယ်။ အွန်လိုင်းပေါ်တွေမှာ ကြည့်တယ်၊ သတင်းတွေရတယ်။ မြင်ကွင်းကနေ မြင်တာနဲ့ ဟိုဟာနဲ့ဆက် ဒီဟာနဲ့ဆက်နဲ့ မိုင်းတွေ တီထွင်ရတဲ့အခါမှာ အဖိတ်အစင်တွေလည်း ရှိပါတယ်။ အဲ့မှာ PDF လေးယောက်ကျတာတွေ မိုင်းလုပ်ရင်းနဲ့နော် ငါးယောက်ကျတာတွေ အဲ့မှာ အမျိုးမျိုးတွေ ကြုံရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့မှာ စိတ်ဓာတ်တော့ တတ်နိုင်တယ်၊ လက်နက်မတတ်နိုင်တဲ့အတွက် ဒီလေကြောင်းရန်ကို ကျွန်တော်တို့ ပြင်းပြင်းထန်ထန် ကာကွယ်နိုင်လို့ မရပါဘူး။ အဲ့တော့ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Jun, 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aijja háliya 3 Jun, Black Day. Din ibáre banaibálla buli aijja lóti kissú banai rakó, ziyánor zoriya añára din ibár mazé duniyaire dahái fari. NUG 5101 gáñthi uggwá baindé, ér mazé foila kamiyabi círi bóle. Tofsir asé. Zaggain Daingor mazé, Zaggain Forum hoiyóre uggwá tará sistem banaiye komiti. 27cán cóoror manúic loi. Tofsir asé. UN or mazé zibá uggwá Bormar loi ham goróinna maiyafua, Miss Nolin Hinza hoódde maiyafua uggwá zibá accíl, ibáye ham juab di félaiye. Tóile ar ekzon UN or torfótti Bormar loi ar uggwá manúic, maiyafua óite fare morotfua. Tóile boro dase maiyafua ibá boro perecani óiyore cis iyanore dase juab di félar en hoór. Ham Bormar loi ibáre ham iyan dil. Thai no dekér, thai no dekér. Baáttu order gore, bútore zaile lati há fore. Sorkari manúic hísabe zaiyó fore, uitará kuñdor izzot uddá no gore. Bái, yar bade Facebook, social media ola, YouTube ola, Instagram, Snap wagaira wagaira zeto dóilla asé eriya, iínottú maincé buzé de, cis iyanor uore tuli aille añárar data ókkol, furan foto, furan video, maramarir video wagaira wagaira héçe save gorí rakíyum, héndilla ekkán maincé buzér. Hé? Aijja 8-10 bosóror bútore, 10-12 bosóror bútore social media beci age foóñiccé de hísabe, sobsete age duñredde social media. Tóile hé ibar uore ze cis ziyán soler, iyanor ekkán dase boro nuksani. Ei Facebook ola, Instagram ola, indi beggín ezzonor. Tóile YouTube ar ezzonor, Google ar ezzonor, eto dóilla thoóñca iín eriya. Toi zaga bor zagar mazé kiniyóre estemal no goró dóile añárar uggwá ustad uggwáye hoiyé fán, mana bout bosór háiyo. Ar no faiba, mana háiyo de, mana hána félai diyo goi, bout bosór háiyo, ar hái no fariba. Yaiyo, ó dase, belaic, bout 8-10 bosór estemal goilla. Belaic mani óilde ki, hár platform or mazé, hár ekkán giyar mazé account uggwá banaile, tuáñre trailer dibollai, mac 6 macollai firi de, 1 bosórollai de firi de, account or mazé tura gori memory diyore firi gori de, éilla tuáñre solibollai de. Hí mana? Mana cisor mazé honó ekkán data thík no táke. Yíanolla bóliyore mana cis no raikkó. Híin estemal no goijjó. Faille thiañ di kini estemal goró, firusor program rakó, virus program rakó, híanor mazé nuksan no óiye fán, héçe uore eri no faille lamat ero, átot ero, hard disk kino, héçe ero. Duniyai thíyaye, aijja etto boro boro company ókkole, BBC ola ókkol, hoto boro boro media ola ókkole, cis yían hotá tuli ainne de, hóde. Héçe uore ziín asé, añára táijjilam de, iínor zoriya honó ekkán bála bura mokoddima, honó din zodi manúic iíne saité sailé sai faribó. ekkán hayat moutor ze basi táke te dekíbo endilla ekkán sailam, lekin ehón noiya teknoloji estemal goríyore foçor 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 haçiyore furai felaicce sin. Ene, hétolla buliyore yián elóm beggúnolla zoruri, héçe uore kiccú no óijjo. Fute ziyór futu udda cúru goríyore honó ekkán bezal cis. Lamat rakó, nizor átot rakó. Duniyawala sikkarat de, social media mazé ziín goillé, Instagram hoó, Facebook hoó, Twitter hoó, wagaira wagaira ziín asé eriya. Twitter or hotá no, oinno oinno zedún social media mazé aksar issá nuksan gorédde Facebook edde Instagram, iín e tini. Baki ehón nizor giyar uore zai, NUG 1001 loiyóre zibá gáñthi baindé, 1101. Enhór ítara foóila kamiyabi círi, enhór aró beci beci goríbar asé. Toi éilla forikká ókkol loiyóre, biyókca hoddé forikká ókkol muráilla ziín boinné ítarare loiyóre aró aró bañdíbo. Ibá de asé Rengun Dhaingor mazé bicí pablikore nuksan gorédde, giya asé de, sai komsiye híyanolla buliyóre, ibá NUG e baindé, NUG e de asé ibár mazé bicí militari wagaira diyóre, ítarare NUG r ibá de asé bañdá giyé en hoddé. Bicí zoruri. Decóittare no mare fán. Ar éçe, affúa ibá baindé de éçe, tolere affúa óite cúru goríyore, mani dec, iín koum azad goróinna, dec azad goróinna, naiyari goróinna, buddí goróinna, don doulot doinna, jan doinna, bekkúnore miyai juaiyore cisínore, de asé thaim ibár mazé giya goríyore bana giyé en hoór. Tóile añárar ítarar kamiyabi saiyé de. Ó Rohingya ókkol zará asó, bala baf ódde. Húnikiye koumoré azadi dilaibálla soódde, hámaka RNA ye gorá foribó de, héndilla hono hádis asé né, Kuran asé né, yad asé né, dei no farer. Añáre koume no saár falla círa baijja baijja eré hoi masódde luwor mikká zoódde, zará asó, koume no sailé no zoó na, háiya, forda, lak, corom, wagaira wagaira hín, tura mura, ó de añára eçe corom háiya tákite dui tin dilla cis lage. Ekkán óilde ki, ó de lajor lojor faní no dene, lajulla fatar faní en hoó bout ki. Laj hoó de coromor faní no dene tore, ziyánor mazé tottú corom kiyá nai, en hoó de eriya. Lajor faní, coromor lajor hoó de coromor faní no dene tore, mar feçottú foijjot diyala, corom kiyá nai, ham yián bar bar kiyá goros tui? En hoó de eri, toi tore zal moris háiyore fú no dene óiyos mottor. En hoó de hono hádis Kuran kiccú no, añára eçe moris fuakka tesoban buli hoi, uite azan doiya ze asé, 10 tiañ diye, hoó de ekka moris zal, danna moris hodún ani diye ekka, hándai sabaiyore fuabar ekka fú de. Uitar gal siri zargói óre, itare fú diya bade fua tesoban lai. Dhoóñr óile fua, kiyór hoi faro na? No hoiyum ikká. Tóile hé hálot. Yíanolla buliyóre, onora, de asé, hámaka, no saádde ítara neeli zogói na, ítara holla no baijjó na. Saádde ítara dimokresi hoó de cis yían héndilla de. Dimokresi hoó de cis yían saádde híbare ba popular goró. Decóittaye zare saár, íbare ba ham goró, tuáñra buddí arekkán no goró, ziyánor zoriya yían dimokresi no, zonogone no saár, tóile tuñí bola zoriya han baijjor. Mane, adá mora, adá mora hoi masór dór goríyore hollar ikká ikká tha maror. Bilai foran dóle eto foran doror ká bazi. Óttor 80, 150 bosór dór tui ekkuare hái zabi goi no hono, no kiyá moro. Hé? Ettokkán foran dóro. Ódode tha mari mari arekkán aiye, tha mari mari arekkán ane. Saádde óile koume yían goró, worna no saádde óile ero, fai dibo. Balazuri goró de óile báñgibo. Zagain Dhaingor mazé Zagain Forum hoó de ziyán ekkán de asé, Zagain Dhaingor mazé baindé ehón, forum baindé, 227 appue 28 mronir mazé. Hoó appue peucha, de asé 227 komiti loiyóre de asé, Zagain Dhaing, Zagain Forum buli hoiyóre zibá baindé híba. Zibár mazé só siñçi, naiyare, tolere, sibore, goróinna zedún zeto dóilla manúic asé, ín bekkúnore golaili. Zagain Forum hoó de íbar mazé. Ítara golai loiyóre baade, híbaye abas nelar de ki, añára koubahi ókcok guán saidde, zaga indai hoódde, yíanor maincé hoódde ki, añára nize ókcok guán saidde. Añárar elakare, añárar cóorore, añárar thoónore, añárar hókumot salaiyum de, añára tuáñrar bútore no táikkum. Yián óilde zaga forum ziyán aziya boinne, ítara hoódde, ó Rohingya ókkol, lajor faní de tuáñrare no de no hono, coromor faní. Maincé hoódde fúno na. Coromor faní zettót no de, ekkuc fanír mazé dhub mariyóre zaiyóre, hámaká ekkuc faní dhub mari zaiyóre faní háiyóre moro na. Ítara yar musolman ó no. Allah hoódde Kuranor mazé hoódde musolman sira sira dóilla aibó, bútore beggín uggúa. Kafer beggúnottú aró uggúa dóilla aibó, bútore beggín bañra. Allah hoódde hotá. Tóile 227 part dol óiyore ekkán platformot aigiyói. 28 cóoror manúic, mane, añára 17 wán cóoror mazé, 10 wán cóoror mazé tuça buça hodún manúic asé de eçé, 10 wán cóoror mazé de asé, híin dol ói no farir, híin ítare uite lagai der, ítare uite lagar, ítare uite lagar, ítare ite dórer, ítare ite marer. Eé? 17 wán, 28 wán cóoror manúic 227 appui. Rohingyattu Doktor Wakar Uddin sábe rep gorí zonor baade Rohingya koumore Allaye rahmot gorouk íbare. Híbaye ziba raite raite uggúa háitattor uggúa komiti banaiyóre ARU re zulum goilló. Híbaye táibolla buliyóre giyar mazé senot táibolla buliyóre, noóile yar age 10 12 ba 15 ba accíl de. 10 15 zon óile uggúa homse hom zuçibar accíl. Lekin 227 appui uddúa zuçi giyói kuffar ókkol. Musolman kuri háittua banaiyóre sodor bodor goijjé de híinoré yó, híin uddúa zuçi no farer uá. Tóile e hamman hone goilló de, Doktor Wakar sábe rep goríyóre giyói de mamela yían. Ei gura koumore ar dase ziba mirasi cis asé, híba íbar fute ziyólla goríyóre giyói, híbar mazé zedún dud faibo, dase mut faibo, gu faibo, cúoror gusso faibo, beggín ítarar fute ziyólla banaiyóre giyói. Ar yá uggúa ziba óiye, íba ó public service no. Yá uggúa ziba íbar bái ókkol, íbattú miras faiyé, íba mori gilé goi, íbar fuainde faibo de eriya. Toi íba ó public service no. 1 bosórolla acting goríbolla diyé de, ruza añçáruwat 1 bosór furai giyói de. Uggúa koumor muúntu aiyóre, ene Facebookor mazé tará tará ki hotá ókkol hoór, dhoilla bodhoilla, íbar gín íbaye hoódde. Na koi sunta hai, na koi amal karta hai usko. Tóile híbaye ó public service no, public ólle zaiyóre dola no. Mani, decót táibar meli tákam endilla nai. Kúb goróinna íba. Kiyá, Bangladecót zaiyóre, Wakar Uddin sáb Bangladecót zaiyóre, kemot no zaiyóre aile, kemot kiyá no zo? Laça gaça, sáta nata ókkol, laça gaça ókkol, maincé hoódde bóli íba mati no zane hoódde beci. Sáta nata laça gaça hoódde manúic íba, hon hándanor manúic óit fare? Etor uggúa koumore zatire, aijjó kuffar ókkole, aijja duniyaire añáráre mungori maredde, ítara hoódde añárar nam loi dhake. Yá Rohingya en hoó, Borma federa gorí hoilé gail tail dile Bangali en hoó. Yá. Sáta nata, laça gaça, ala nala ókkol, foñsa ókkol, nala ókkol, iín aijjó no dhake. Tui íba uggúa hettor manúic, héinlar. Tui íba iyóre ek gorí zonor fore, 2300, 2200, 2400 partittú 75 gua 100, 150 banaiyóre dase kore gelgoi. Zulum goríyóre gelgoi. Baf. Te tolla aró uzu óibar asé né? Tó manúice fare, 200, óitto tinnúa kengóri ítara dase uzu goijjé, ítara kengóri goijjé. 28 cóoror manúic kengóri uzu goijjé, 10 cóoror manúic uzu ói no farir. Yíanore foriyar gínore kiyal gorí nizor gán goró. Ar tuáñra gorí no faró de óile tuáñrattú elóm íba nái. Foila lombor mazé tuáñrattú elóm íba nái. Moloi Nur Salam sáb fán, Borma hókumot tanúra toré gosái dilam, tui gu oros, mut oros, ham óibo né, faribi fán lanne. Hétolla tuáñra zodi manúicoré kuththai aní no faró de óile tuáñrattú elóm, rajnitir elóm nái. Tuáñrattú fet nitir elóm asé de. Gaccác, tuáñra dase 14 lomboror nitir elóm asé de. Ziyánor zoriya buraiyó. Ken? Ze ziyán gorí no zane, hítare yían dile bañsuri tinnán, bañsuri háttán, 10 goríbo de. Ite honódin zura di no faribó. Hétolla tuáñrattú elóm yían nái de, tuáñra ei doccán cóoror mazé sair fañs, tin sair miliyon, fañs miliyon manúic ínoré kuththai aní nofaródde. Hé hísabe tuáñra ham ín eró na. New generation ottú hodún manúic aiyók, ham ín át lok ítara gorí fare no só. Tuáñra gá nasún cóoror dháidde zofan gorí dóri boi táikko, ziyánor zoriya tuáñrattú loi honó faida no. Honó faida no, tuáñrattú honó elóm nái ínor babote. Nengeri polisir babote tuáñrattú honó elóm nái. Ezzone ekkán ki hoiyé no hoiyé, duñri íta hoçé sá, górot maitto aiyó de tuáñra e manúic. Ítar gór hoçé sá, ítare maitto zaiyum. Noóile falana falana, ítar ekká dhaki diyagói, ítar ekká dórgói, bargói. Hásá, añáre no sinos falla en hoó de. Ar dahait ókkol tuáñra. Tuáñra koumor faida sóiya no, tuáñra dahait. Uggúa hísab gorí sailé tuáñra dhamra ókkol. Maincóre burai goróinna. Mane ki Bormaye nationality haçiyóre burai goijjé, ítarar foti tuáñra sáñt di sáñt di koumoré burai goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.